Moy. Moy. Hey, Moy. Ano baga? Diba matibayan ka sa logic, Moy? Ikaw ako tako ihahapot sa'yo mo. Sige, magtaram ka lang dyan. Sisimbagon ko iyan. Sige. Igwa akong 2 ka piraso ning karne. Tapos, kada saro sa inda, babangaon ko. Kada saro iyo. Pero na gabos mo niyan. Bisik naman kayang mga hapot mo. Malamang 4. O, 4. O tapos yung 4 na karne, babangaon ko naman sa kada saro. Pero nagabos. 8. Huyang 8, babangaon ko pa yan mo 16. Tapos, kung babangaon ko pa yan, 32. Tapos, babangaon ko pa ang 32. 64. Tapos, babangaon ko pa ang 64. 1028. Tapos, babangaon ko pa yung 1028. Saan daw? 50. Maluyan kita kayan. Pagiling mo na sana. Ay, buray. Napiko na siya. Siyempre, siya man kayo dahil mapikon. Mayong katapusan yung hapot mo. Mayong pikunan. O ika, ano sudyak sign mo? Ano pala niyan sudyak sign mo eh? Basta sudyak sign, di ko aram kung sisi na kay Binto kayan. Ika na muna mo eh. Ano sudyak sign mo? Cancer. Ika. Cancer pala sa mo. Sa kuya, guiter garo. Patal. Mayong guiter oy. Para nagsusubasa naman ko. Ang totoo talaga. Ulcer. Mayo ni.